LANGTEROI TOKBI malopete LANGTEROI TOKBI ta itum TOKNOKBE wai song terang itum son si inu TOKNOKBE lo Karbi tong bong ta alang lipan NOKBE si itum pinen re hoklang alang lipan pipasi NOKBE ke honong kok par lam theke la son lo atemo ding pik chathan lo pete sita chathan pur labang solam LANGTEROI TOKBI akai la mo chathan nam de prai itum lasut is important lam do lake BURMESE invasion manordin pu alam ta phudam nang kok Manordin bulake kecheng 1817 to 1826 labang so 1817 to 1826 ang bong Burmese mate manatum itum along ri mate hosot ke Ahom kingdom bala sa itum Karbi jama dakse dola batai ke thom na tengkheng lo mate 3 times invasion hola sohot Manordin manaron hot Karbi tuna penang phodun lo lapen thilo hala sohot inut itum Karbi Anokbe dola Anokbe so lata bikhakang berwabo Karbi pen manatum penang ron chetan etapi hai no derlo labang so ahut ron men chepa jok Karbi aso thi ong lo pu bikhakang berwa kamatha ta mesen hin penke sta hin me henodak jolason masi manatum penang tengkheng lo la pen rona dukpik lo Karbi jong bong pen man tumong bong da ngaman api bikhakang berwa po bang la so aron Karbi pen man nang bong aron ba judiphan soarlo korjang la pen sapimar pono rj mesen manatum han kilu duni phan bori lo pon lap lo seta LANGTEROI TOKBI bang ke kham khedo na bang phulo la pen a few side of jesi manatum ke Karbi Peter rj mesen san pon lap lo ho Burma jolason asi itum LANGTEROI TOKBI ke itum manaron men apa jok bang lo ple itum chathanam ta henone ba hoknam ta henone api LANGTEROI TOKBI la bang so birta aning je khang ne ong mat birta kala aning je khang ne ong mat alang li nok 400 pe mesi ha Burmese camp Burma army tumong damat wadam lap jolahan lo lapen wat et chot kali hodak bhalia ron lo api alang chepa jok se methang la chepa jok lo lapen hodak ke pon et so lo tomanda alang li cheban thulap hala lapang so agotna langdam lo pote history phurki molong 1817 26 busta hola so prang lai tum Karbi tum manum ke Rona son do la ben kisumi phonang lo Karbi tung si pho prang poli chatham da phurki molong ge dolo ba tok te det putami chini lo la pen soar lo Karbi soar lo tum duk Kachehi te hang long ke kecheng ge hola so pen se kecheng lo LANGTEROI kai hot ande Burmese invasion hosi lamang so soar lo tum duk pu ke Kachehi ge cheng lo bipotma bote hosut Burmese tum meklang no klempik la pen soar lo pon tapre asi Karbi pi tum ka chapalang dai pan dukpu Kachehi ge hola so pen se ke cheng lo usu prak ke jang do samphat ke lap ta hol hai ge manaron si tum Karbi tum hola habich patu lo api pur ma usu mar ka chiru chikhang ne ong ma usu mar man kai pho phang pangke pang chok da hong e thege samphat palap pong do ke kathut la sai ke manaron hol la ke 1817 ini ke history long ke seta kali la ke 1800 ahudan lo yo mandonang kilo ke cheng tum Karbi ke pho pra la hal LANGTEROI TOKBI akai lamo LANGTEROI TOKBI ta TOKNOKBE wai song terang lor chutti atuma son si NOKBE lo man army tum ahom no parem na army ban se lang hem dam plut a hem relong a kemang dam plut se parem kang badi no NOKBE lo la si tum pini anian ta khai NOKBE hok nang kok la halo LANGTEROI TOKBI